Tini o Kherengbar hospital o sakham nogo thangwi TWF rokni foundation day no rwgwino obo hai khe sak hamya tongnani misti tei twi botol abo hai khe bakjakha. Aro thangwi bakjak thini manjagwi khe TWF ni president Monihar Debbarma no khobwi 17 Pekuakhola ni amchaini MDC Gita Debbarma no khobwi Kajol Debbarma tei Mala Debbarma tei kwcham montri Mevar Kumar Jamatia khobwi kwbangma adong rok bo thangwi manjakha o misti bakthini. Kherengbar hospital sakham nogo thangwi ja rogi sori hamya aborokno no misti rok bakjakha. Tamo sakha khwnani di president. Belai khe hambai tini chini media takhuk chwngno. Chwng tini Kherengbar hospital Khumulwngo phaimani karon hwnkhe obono khwna 6 tarik June, 6 June chini philba wngya khe bai fifth foundation day no rwksawi no chini TWF, Tripura Women Federation, Bubagra chwngno TWF ni songchai rimani bisi ba pungkha, khwna hwnkhe bisi ba pungnai, khwna o foundation day no rwksawi no chini TWF Central Committee taklaio chwng Central Committee chwng alada babe chwng kuno program khailiya, foundation day celebrate khaiya. Protek block committee rokno chwng daityo rijak. Block committee rok chini 28 ta political block tongo, 28 ta jagao no khwna dal bidal khlaiwi foundation day palaijaknai. Hwnkhe chwng as a TWF Central Committee wngwi chwng jotto jagao no chini jotto sengkrakjwk song TWF ni borok thangwi aro attend wngwi nai. Tei chini kormosuchi hwnkhe obono chwng tini Kherengbar hospital o rugi rokno wngya khe ba sak hamya rokno chwng chamung misti kisa tei twi kaham chwng baklaikha. Aboni bagwi chwng jottono no belai khe hambai yapharo. Khwnani chini foundation day kaham khe no celebrate jottono khlai bai thun hwnwi ang jottono no kobogo. Tai ani logi o tongo ani TWF ni taklai kwtal Bubagra bai chongjak candidate riwi tabuk kwplai wngkha MDC borok bukhuk Gita Debbarma. Chini o Pekuakhola Jormejoy Nagar ni MDC, o Khumulwng bo bini under o no kwlaio, bini elaka o no. Tai ani logi o tongo Vice President chini bukhuk Kajol Debbarma Rupini, ani logi o tongo chini TWF ni Treasurer bukhuk Rita Debbarma, TWF ni Secretary chini bukhuk Mala Debbarma tongo, ani West District ni Secretary chini bukhuk Naisa, TWF ni Central ni adongjwk chini bukhuk Budini tongo, tai jotto bukhuk chwngno twi no. Chini logi o chwng bai logi riphaikha, oroni in charge chini borom gwnang doctor. Tai jottono no ang hambai yapharo khwnani chini foundation day, tai oroni local chini Tipra Mothani adong song rok, YTF ni adong song o nakardi. Chini logi o bwskango media hai khe bachai tongwi o ani advisor committee ni adongjwk chini bukhuk Alma Lamin Debbarma. Tai chini Dehradun ni student rok bo tongbai o. Jotto chwng pal khlaiwi no chwngno tini TWF rokno central committee rokno logi rimani bagwi chwng belai belai hambai yapharo. Chwng chukya twtwi phano je chuksak chwng o Kherengbar hospital o misti baklaikha. Kwbangma dal bidal kormosuchi nalai tonglaio ani TWF ni bukhuk song. Agartala town committee bo haino borok GB o thangwi chini aro kisu rugi rokno jotono bagwi manya phano jeta chini delivery room a jaga o thangwi borok bo misti baklaio, twi baklaio. Aboni bagwi thai thai jaga o kwbangma dal bidal kormosuchi wnglai tongo. Tai chini tini oro Swachh Bharat Abhiyan bo jaga jaga no khlailai tonglaio, chwng nugwi tongo. Aboni bagwi jotto TWF ni bukhuk chwngno ang hambai yapharo. Bishes khe chini ha bubagrano khulumo tai hamjakma yapharo, karon bubagra chwngno songchai rimani bagwi chwngno odhikar rikha, bubagra chwngno flag chini sinimung. Kuno rajnoitik bodol, bwrwi bodolni flag kwrwi, bana kwrwi. Chwng nukjago, chini Mohila Congress ni bo, Congress ni bwrwi bodol ni bo bana kwrwi, nari somiti ni bana nugo, erpore wngkha, tamo hwnai mohila morcha ni bo bana kwrwi, ekmatro chwngno odhikari rikha flag riwi bana riwi obo wngkha chini bubagra, aboni bagwi TWF hinwi chwngno sinimung kotor rikha, aboni bagwi chwng bubagrano hambai yapharwi yaphar kulpaiya. Bwskango norok nuknai chini kormosuchi teibo tongnai, chwng teibo chini Tripura o thai thai jaga o samung khlai lai tongnai. Hambai. Bono sai. Tini jora joto jaga no, joto block no ready no wnglai tongo, khwna foundation day khaina bagwi. Agartala bo Agartala town committee rok Manik Koto khlaina bagwi ready wnglai tonglaio. Borok samung tanglai tongo. Oro bo haino iko chini bukhuk Gita MDC borom gwnang, tai bini netritwe chini bukhuk Mala convener, borok joto nuaio, borok khwna celebrate khaina bagwi kaham khe program jai jai wnglai tonglaio. Aboni bagwi jotono no sara Tripura ni 28 ta block ni ani TWF ni bukhuk songno ang jotono no hambai yapharo. Puilano, first of all, ang belai kheno on behalf of me, norokno hambai janogo chini media rokno, chini tini, chini activities no coverage khlaina bagwi phaimani bagwi. Hwnkhe exactly chwng tabuk je jaga tongo, obo wngkha chini Kherengbar Hospital. Obo under 17 Pekuarjola Jonmojoynagar constituency bising kwlaio. Hwnkhe basically khwna 6th June, chini TWF ni fifth foundation day, abono chwng belai kheno befitting manner o observe khlaina thanglai tongo. Apart from this program, mane khwnani program ni kaisa part hisabe chwng tini o jaga Kherengbar Hospital o jara patient tongnai, sak hamya tongnai, borokno chwng tini kisa haino chamung chwng, chamung chwng tini oro rwkha, borokno yaphar phaikha. Chini twi botol kaisa, bono kisa misti packet chwng basically khwnani program no twi obo yapharmung. Hwnkhe o jaga tongo chini doctor saheb tongo, TWF ni president tongo Monihar Debbarma, borom gwnang Monihar Debbarma tongo, vice president borom gwnang Kajol Debbarma tei chini central team tongo. Teibo tongo chini bisingo tini chini former minister Mevar Kumar Jamatia ji, bo bo haino tinini chini program ni chwngno logirwi tongo as a parents ni wngwi. Teibo tongbaio chini o local ni 17 Pekuarjola Jonmojoynagar ni wngwi chini sub zonal chairman borom gwnang Biswarai Debbarma, vice chairman borom gwnang Dulal Debbarma, abono karwi chini o jagani Modon songrok, Sonjit, Sudon, bebakno borok in collaboration, borokni chubachu manwi chwng tini peacefully kaham khlaino, kunu jaga kunu kebengmung kwrwi khlaino, borok twi drum bangkharo, misti packet bangkharo, amtwi khai chwngno help khlaimani bagwi borokno ang belai kheno hambai. Tei borok tongmani bagwi chini program belai kheno successful one wngkha hinwi ang asa khlainai. To tei kaisa message rwna muchungma khe hai, khwna chini TWF ni jehetu foundation day, chwng across the ADC area, wngya khe across the state, o salno kaham khe observe khlainani bagwi centrally chwng borokno instruction rijak, joto jagano well prepare wngwi tongo. Hwnkhe abo hai kheno chini 17 Pekuarjola ni hwnkhe Nuai Auditorium o wngnai o program. So, a jagao joto ani khajani rangchakni takhuk tei bukhuk song borok phaiwi manjak phainani o program no grand success khlainani bagwi ang norokni media ni bisingtwi kobokmung narwgo. Hambai.